Timor iha beiala sira-nia tempu, koñesidu ho Timor ida ne'ebé moris ho kultura animizmu, katak iha tempu ne'ebá, timoroan sira adora buat lulik sira, hanesan fatin lulik, ai lulik, fatuk lulik no seluk tan. Husi realidade sira-ne'e ita hatene katak, timoroan sira-nia fiar ba animizmu ne'e maka'as tebes, tanba ne'e bainhira hasoru malu ho kultura kristianizmu, timoroan barak mak la simu tanba kultura fiar nian ne'ebé osidente sira liuliu misionáriu portugés sira lori mai ne'e, la hanesan ho fiar ne'ebé mak timoroan sira iha. Liuhusi ideia diferente sira-ne'e, ikus hamosu ona omisídiu ba misionáriu sira ne'ebé halo evanjelizasaun mai Timor iha tempu ne'ebá. Tuir dadus ne'ebé hakerek iha livru História de Timor-Leste da Pré-História à Atualidade, husi Frederic Durand haktuir, misionáriu dominikanu sira hetan rezidénsia permanente iha Timor iha tinan 1550, maibé iha Solor. Hafoin mak hala'o misaun evanjelizasaun ba Timor laran tomak, maske iha tinan 1515, Timor iha kontaktu ho portugés sira iha parte sul nian, iha Lifau, Oekusi, Kupang no Kamanasa, maibé hanesan servisu kompra no venda tanba Timor riku tebes ho sándalu iha tempu ne'ebá. Enkuantu misionáriu portugés sira-nia objetivu mai Timor dahuluk mak hakarak atu haklaken evanjellu ba timoroan sira. Bainhira misionáriu sira hakarak hakbesik an ba sarani sira, iha dezafiu barak maka sira enfrenta, no beiala sira balun la simu sira-nia prezensa ne'ebé mai ho hatais vestuáriu naruk, aleinde ne'e linguajen ne'ebé la hanesan, nune'e fasil hetan torturasaun, balun to'o hetan asasina. Iha tinan 1702, misionáriu na'in-tolu husi kongregasaun fransiskana mai husi Portugal atu halo evanjelizasaun iha rai Timor. Iha tempu ne'ebá, na'in-rua tama iha Maliana, Cailaco, no ida seluk ba iha Ermera, Letefoho. No misionáriu na'in-rua iha Cailaco hetan asasina husi beiala sira ho naran Padre Miguel Rangel no Padre Francisco Almeida. Atu hatene kle'an kona-ba istória asasina ba misionáriu na'in-rua, ekipa GMN hetan informasaun balun husi katekista Francisco Maria, ne'ebé servisu kleur ona iha estasaun misionáriu Nossa Senhora do Rosário Cailaco, hodi konta tuir istória ne'ebé famozu tebes iha fatin refere husi jerasaun ba jerasaun iha rai Cailaco. Ne'e duni hahú husi 1702, tuir be avó sira konta mai ami oan bei-oan sira-ne'e ne'e, dehan katak amu lulik na'in-tolu ne'ebé mai tun iha Oekusi, Oekusi hafoin liu mai iha Aito, Aito mai liu Balibó. Hafoin Balibó mai to'o Maliana, ne'e duni sira na'in-tolu hakat liu mai iha postu Cailaco, hela iha suku Milegu, ne'ebé iha momentu ne'e ne'e, mai sei koñese ho avó sira ne'ebé husi uma fukun Uma Salala. Hela tiha ne'e, hafoin sira na'in-tolu, hodi na'in ida ne'ebé liu ba Letefoho, na'in-rua Miguel Rangel ho Francisco Almeida, ne'e duni sira rua hela duni iha Uma Salala. Ho avó sira iha ne'ebá, ne'e duni iha momentu ne'e ne'e, ida ne'ebé naran Francisco Almeida ho sira-nia mai ho Arabe ida, sira-nia koziñeiru, ne'ebé tun ba Genulai. Ida ne'ebé husi Francisco Almeida ne'e ne'e, nia sei hela nafatin ho avó sira ne'ebé iha Uma Salala ne'e ne'e, hodi loroloron dadeer ne'e nia hakat ba suku Atudara. Ba la'o iha ba hela iha Atudara ne'ebá, loraik kalan nia fila mai, hela fila fali iha suku Milegu. Iha momentu ne'ebá, bá mai, bá mai, ne'e duni ikus mai husi avó sira ne'ebé husi Lema Ubu ho Batu Ubu, uma fukun rua ne'e ne'e, mai hetan amu lulik ne'ebé iha laletek bolu dehan Atu Lia Lete. Iha momentu ne'e ne'e, avó sira ne'e komesa fó hatene ba malu. Ai, iha leten ne'ebá ne'e, ema ida iha leten ne'ebá ne'e hatais metan, fuuk naruk, ne'ebé ema ne'e dala ruma bele mai atu bele ukun ita ou atu bele hadau ita-nia be liurai. Ho ida-ne'e sira hodi be fó hanoin ba malu, hodi ikus mai, hodi mai kaer Amu Lulik. Momentu kaer Amu Lulik ne'e ne'e, sira lori tun ba, hodi sira hodi oho. Ne'ebé momentu ne'e ne'e sira oho, sira rasta Amu Lulik ne'e ne'e, hodi be oho ona katak ne'e ne'e, sira-nia hanoin katak ne'e ne'e, ema ne'e ne'e atu mai hadau ona ita-nia rai ona, atu ukun ita-nia iha ne'e ona. Ne'ebé sira. Tanba iha momentu ne'ebá ne'e kan iha sé tempu funu ne'e nia laran ka lae? Sin, sin. Ne'ebé iha tempu ne'e ne'e kan be iha liurai sira ne'e ne'e ho be ema katuas sira ne'e ne'e, hanesan sira ita bele dehan katak sira mak ukun an ne'ebé ema ida la ukun sira. Ne'ebé sira hanoin katak ne'e ne'e mai para atu ukun ita, atu hadau ita-nia ukun. Ne'ebé ho ida-ne'e mak sira hanoin hodi be husi uma fukun rua ne'e hodi be oho Amu Lulik ne'e. Liu tiha tinan barak nia laran, bainhira misionáriu sira mai barak ona iha Timor, no hatene kona istória asasina ne'e, deside hodi buka tuir sira-nia rate, no hetan sira-nia restus mortais, ne'ebé hakoi hamutuk ho ekipamentu litúrjiku sira, inklui Bíblia, ne'ebé hakerek sira-nia naran. Depois de ne'e, hahú ona hosi ida Batudara kan be nia mate tiha. Ne'ebé nia la loke, seidauk loke eskola. Ida ne'ebé Francisco, ida be Miguel Rangel ne'e ne'e. Iha nia tun ba iha Genulai ne'e ne'e. Hela ho avó sira ne'ebá ne'e. Agora loke ona eskola. Loke eskola iha ne'ebá. Foti fatin ne'ebé sira loke eskola ne'e dehan katak Tasi Balu. Ho ida-ne'e sira loke ona eskola, avó sira ne'e komesa tama, tau naran hodi tama eskola. I uma ida ne'ebé sira hela ne'e, foti uma ida ne'e uma kase. Uma kase. Sira foti uma ida ne'e uma kase, hafoin nune'e, hela hanorin ona eskola iha ne'ebá. Komu haree ba istória ne'ebé ke avó sira konta tuir hanesan ne'e. Mai ho be Arabi ne'e ne'e, ne'ebé Arabi ne'e ne'e hakarak atu hola feto rua. Hola tiha ida hakarak atu hola tan feto ida. Hafoin Amu Lulik ne'e dehan katak lae, se ó nu'udar ema isin ho klamar, tenke hasoru ida, isin ho klamar ida, la'ós be ida, klamar ida, isin ida, hasoru be klamar rua, isin rua lae. Ne'e ho ida-ne'e ne'e, ne'ebé Amu Lulik fó hanoin ida-ne'e ba, komesa be nia la simu. Entaun, nia hamutuk fila fali ho be avó sira husi Genulai ne'e ne'e, tau lia ba hamutuk hodi oho Amu Lulik. Ho asasinu iha tempu ne'ebá, sarani sira husi estasaun misionária Cailaco fiar no konsidera nu'udar konsekuénsia ne'ebé sira simu, nune'e taka dalan ba sarani Cailaco oan sira atu sai nai-lulik. Depois de oho ida be hanesan ohin konta ida Batudara ne'e, ne'e avó sira ne'e komesa kaer hodi futu, hodi oho kedan, hodi hakoi iha Atudara. Ida be Genulai mós nune'e. Ho be sira ne'e ne'e, tau lia ba hamutuk hodi sira oho. Ho ida-ne'e hakoi tiha ida-ne'e, be hatene de'it be ikus mai, foin be hodi be Amu Lulik sira tama hodi loke eskola iha koléjiu ne'ebá, hodi be komesa loke ona ba doutrina. I tempu ne'e ne'e foti be katekista husi tempu ne'e ne'ebá, katuas ida naran Daniel, ida naran Luis Borges, hodi iha momentu ne'e ne'e, ema sei jentiu ho jentia hotu. Ne'ebé foin iha momentu ne'ebá hodi be loke ona ba eskola iha koléjiu, foin be doutrina hodi be. Mas atu doutrina ne'e ne'e, ema ne'e ne'e tenke buka duni hodi kaer. Lori mai mak foin bele atu doutrina. Foin doutrina hatene mak foin hodi sarani. Ho ida-ne'e husik hela nune'e, nune'e, nune'e. Ikus mai, mosu ba be eskola, loke ona eskola iha Poerema, tun mai iha ne'e ne'e, postu ida be rai halai hodi muda tun mai be ne'e ne'e. Ne'e mak foin be mosu akontese hanesan atu ba tama semináriu ne'e ne'e, ba la liu. Ne'ebé ho ikus mai hanesan sira ne'ebé ke saida ne'e, matenek ona, prontu konta tuir ona. Entaun sei hanesan ne'e ne'e, sala husi avó sira maibé ita tenke monu ain ba Amu Lulik na'in-rua be avó sira oho ne'e ona. Ne'ebé ho ida-ne'e mak hahú hosi ne'e ne'e, hodi ami hadi'a, hadi'a, hadi'a nune'e mós Amu Lulik seidauk mosu Amu Lulik. Foin ami komesa kaer hodi nune'e iha 91 ninian ne'e maka, ou 92. 92 maka ami foin be halo novena, hodi hanoin, hodi be atu katak ita be momentu monu ain ne'e la loos ne'ebé ita. Amu lulik ida naran Amu Stanis, nia maka organiza ami hodi be halo novena durante fulan ida tomak. Hafoin hodi bá buka sira rua ne'e, hanesan kasu sira rua husi leten ne'e, hodi mai tau iha be ne'e. 92. Okupasaun. Ho ida-ne'e mak hodi mosu. Sira bá semináriu mós hanesan be Amu Graciano, sira mós eskola komesa be saida. Maibé iha momentu ne'e ami seidauk saida ne'e, ne'e termasuk Amu Graciano mós, ne'e nia hanoin ne'e seidauk mai meeting dehan katak atu sai nai lulik. Ho ida-ne'e ami hadi'a, ikus mai, iha 2002 ne'e hodi ordena Amu Graciano iha fatin ida-ne'e duni. Maske fiar ne'e metin ona iha sarani sira husi Kailaku nia fuan, maibé ho grasa Nai Maromak nian iha tinan 2002, hahú loke dalan ba Kailaku oan ida sai nai lulik, ba dahuluk mak Padre Graciano Santos Barros, atuál Vigáriu Jerál Arkidioseze Metropolitana Dili. No tuirmai la fasil atu hetan tan nai lulik foun, husi ordenasaun Padre Graciano iha tinan 2002, presiza tan tempu naruk durante tinan 22, maka Kailaku oan ida Padre Zacarias Amaral Soares hakat tuir Padre Graciano nia ain-fatin, hodi sai nai lulik iha loron 13 fulan Maiu tinan 2024. Tinan 22 liubá, iha 9 de junho de 2002, iha fatin ida-ne'e, iha ha'u-nia misa de ordenasaun no misa nova nai lulik nian. Ha'u hili liafuan Jesus nia tuirmai ne'e, no sai ha'u-nia lema de ordenasaun. Hanesan Aman hadomi ha'u, nune'e mós ha'u hadomi imi. Hela nafatin iha ha'u-nia domin ne'e. Koinsidénsia ho ida-ne'e ohin, iha misa nova Amu Zacarias nian ita rona fila fali liafuan Jesus nian ne'e. Jesus husu ita hotu ne'ebé fiar iha nia atu moris iha komuñaun no hakiak relasionamentu íntimu ho Jesus. Ohin loron, loron espesiál ida mai ita postu Kailaku. Tanba ne'e ho grasa Maromak nian, mai ita hamutuk agradese ba Aman Maromak, ba nia konfiansa hodi hili atan ha'u ba nia ministru. Daudaun ne'e Estasaun Misionária Nossa Senhora do Rosário Cailaco prepara an atu loron ruma bele sai nu'udar parókia ida. Ho orasaun no sakrifísiu husi sarani hotu iha estasaun refere, komesa ona loke ona dalan ba sira ho prezensa husi Padre Filipe Moniz, ne'ebé daudaun ne'e hela ona iha rezidénsia Estasaun Misionária Cailaco, nune'e sarani sira bele tuir ona misa diária. Ksolok boot tebes duni mai ita Cailaco oan sira hotu, tan ohin Nai Maromak hatudu tan nia domin, hodi fihir tan ida husi ita leet, hodi sai nu'udar ninia instrumentu, atu bali ninia emar sira, hodi lori ba oematan kmook Nai Maromak ninian. Atu to'o ba dalan ida-ne'e nia rohan, istória lori ita la'o hodi hasoru dezafius oioin. Se ita haree hodi reflete fila fali ba ita ninia istória moruk sira karik, ne'ebé mak uluk ita-nia beiala sira komete, hodi hasoru amu lulik misionáriu sira iha ita-nia rain ida-ne'e. Ita rekoñese no ita husu perdaun ba buat hirak ne'e. Husi duni raan martíriu sira-ne'e nian ne'ebé fakar iha rai ida-ne'e nia leten, mak ohin raan ida-ne'e nakfilak ba oematan ki'ikoan ida, ne'ebé Nai Maromak hasulin mai hodi hamoris fini vokasaun ninian iha rai Cailaco. Misionáriu sira-ne'e, ita bele haree nu'udar símbolu sira-nia rate maka iha oin ne'ebá. Padre Miguel Rangel i Padre Francisco Almeida OP. Tinan barak tebes mak sarani tomak iha estasaun misionária ida-ne'e sente hamrook ba grasa sira hotu Nai Maromak nian. Ba ida-ne'e, soin duni mai ita atu ita hasa'e ita ninia lian agradesimentu ba Na'i leten aas bá, ba grasa i ba fini vokasaun sira hotu ne'ebé mak moris iha ita-nia rain ida-ne'e. Iha tinan 1992, restus mortais husi misionáriu rua ne'e lori mai haloot iha Kapela Estasaun Misionária Cailaco. Maske iha tempu uluk beiala sira la simu prezensa husi misionáriu sira ne'ebé halo evanjelizasaun, maibé ida-ne'e la hamate espíritu husi misionáriu sira hodi kontinua lori doutrina katólika ba timoroan sira. Ho ida-ne'e, ohin loron populasaun iha Timor-Leste maioria relijiaun katólika, ho pursentu 99.53, relijiaun protestante pursentu 1.96, no relijiaun musulmanu ho pursentu 0,23.